Lia hirak ne'e hato'o husi ofisiál irrigasaun munisípiu Baucau, Martinho Ximenes, ba jornalista iha Laleia, kuarta ne'e. Nia dehan antes ne'e iha nasionál, administradór levanta ona asuntu ne'e, oinsá atu konserva fila fali bee. Uluk ami enkontru ida iha nasionál, administradór husi Bemasi, señór Pedro rasik maka levanta ida-ne'e atu kona-ba oinsá konserva fila fali bee atu ba segunda époka nian, tanba segunda époka bee atu menus mak iha, aumenta la iha. Tanba ami-nia tarjetu foin daudaun époka segunda liubá ne'e ne'e 50 hektar de'it. Maibé ami-nia tarjetu ne'e atu 100 hektar. Ne'ebé ami nafatin prioridade ba ida ne'ebé besik tanu boot, maibé nafatin ba bee, maibé ami hato'o tiha ona ida-ne'e ba iha ami-nia superiór sira atu oinsá atu konserva bee atu ne'e para ita bele segunda époka ne'e mais ou menus ida ne'ebé 50 hektar ne'e ami hakarak hasa'e fali ba 100 hektar. Nia mós informa liután atu konserva bee ne'e parte nasionál mak hatene, maibé iha ne'e jere de'it bee ba natar sira. Husi Laleia, munisípiu Manatuto, Natalina Lopes, STL News.